Омурганны тақсамбаран отту хилджерунумнан уатта хуран күнге отутун тахыгар оллоннон соготогон олон колон сорохтору өлөрдү соһуппут сине одууну үескеппит эттеган ай меңирен иккеттүнөн жолкыхыян илбиирен барар иделек өлттөх куабарап митерей өрөн конон ахара өлгөм үйрүүнү агалара Урукута бороган улуухун икки сөлтөх нэхилиэгин бейдиңэ бэ сыра алааха. Кахан эрэ Джон Серге тогуурухан ааспыддойдута. Манна үлэни камнаһы өмүрүтэн, огууруу төрөтөн, күннээн күнэхтээн ахан олорбут сирдэрэ. Ол барыта аастага, сүттага, арай билигин, ол олох кутун сүрүн, ол кем доллохуя устар ырыатын эргитчи ихийбит тоң муусдойдуну ириэрэр ис күүстээх олоңхотун абылаңнаах ииитин бу өтөхсемнахтере сиңнечи түспүт баганалара иңеринен ахан турдахтара бу төкколорбут ырыа митирей олого олоңхото кугааккар кутулларгадылы кени бороон улуухун иккис өлттөх нэхилиэгер бейдиңе алааска төрөөбүт кихи уонна саахын тухар онно аргаа баһыгар кыстыктанан илин баһыгар олуяга сайылтынан олобут кихи эдерер дагыттан оор дагыттан олоңконун жарыгырбут кихи кини уан сетте саахыттан олоңколуп болбут уонна олоңкого уһуйбут кихите эмиэ бороон улуухун бастакы бертухун нэхилиэгин аатырбыт уон тохсус үйага аатырбыт олоңкохута чочойба куйбаан болор митирей эдер саахыгар сака херин кэрия баран калбыт кихи олоңколуу баран калбыт кихи болор төрөппүт кыыха анна дмитриевна гобарова ахтарынан канна барбута келбите биллибекке өлбүтө тыыннаага ихиллибекке өөр багай ыхылжыбыт онтон кинини тастың убая инокентий гобаров отчутагуга сака интеллигенциятын бир чулуу биресте бийделе күмүстээх бодой баттан булана калбыт эбит былыргы кихи сиеринен бултуур балыктыр иделе ага бир икки андын өлөрдөгүнө кааман ихен түүлөрүн үргөн отуутугар тийен уодоттон онно омуруян кебихере ол теңе илимиттен агаяк собонуллагына сүгөхөр оңостубакка үйөлен үссенер үгэсте ага бир дойдулаактары беккихен ыйыттактарына эй оттон баянай берсибитигер мактанан уоту хататаары отууга күөстенер улахан капсиян буаллагай диэн саңата суах ыыталы үрэхү онтон сылтаан олоңкохукка дылы олоро түһүн омуруян кээспекке бу бир чыбыркайы того мие тутуурдан ыйылжаган диэн сорок жакталлар болттарын мыынан муннулары быстары эби мин бийде көрөн туробун жүрдүн би суллаакка кырахеттелеах ыс боллаамы ошкуа кийимин эттеттесин онно бийдере көрөн туробун тоон төт эбит оуна сааха олду болдор огон жер чиргел эбит дотутан сайылыгыттан касса берестээхирге үрэкка сиппил талаабыыхыйлерин көссүбүтүм келен ихеммин онтон киэхэ арааха онно касса кумуппубаах уонну өйдүүбүн таңыраоң өхөтөрүн ите ол таңыраоң пүттыгыттан мени ол көрөхүлден уаттаах сериден өйдөн калбыпун улаата жүрдүүн бес уллаакка быхыылаах куруутун да болбатар жээбердагыны диякка дуу делетчи ахыырынан сөктөрөрүхү ол курдук саас ыам сагана илимите таария элбех собону сиэбитин кепсииллерехү омуннаак өттүлөрү ону күлүүгүнаары күүгүн эспиттеригер ээге даганы түүнү быха торой кааман тута хылжан тутас албанан түөрдүан терекени собону сиэтеккетине даганы топпуккутун билиэккис суага ууаха уу курдук убагастаатакка даай уугастан ихер багайыта диэн күллертээбит быга балыктыр эбит ол балыктырыгер баллана түүнү быа былыр наар туундан аджанан балыктырлар онно ол да кетэхен ол тура хаамахылдан ол балыктыын үйөлен сиирээте диэн капсиллер балык үйөлен ону түөт диэн собону ытта кии сие уаада хайыңы түүнгө хаамахылдан ону өссө олтуа диэн күлөллер этету терекене илим терекенетен сиэбитами улакка капсан буулууду диэн күллер эрет күсселдер этилер эбе кутуругар
қаға қоғыннер олар бұта. Күйін добдұрға сағана кенияқа қоратшы тақсы бұт, онна олон қоғыт түбәхен сүлді бұт, бейріғі дарғыныс бүттер, митірі қалғычай бұт, ол кәнна манан бұға жебер барабын дейін келен мұсқа кейрәт қалттырян оқтан төс бұт. Желіақтыр оны көрін сырсан кейт бүттер, оңырдыры тиере түхен ұй күйі ұрбалжын ұдаған ұларығын ағынду, күн күйі күйегелжын ұдаған күретерігін ағынду, дейін бұтығыр бұғытары. Кені сұлжы бұл сіддері үлдәқ кен, өлөнер үхінен өлі құмаға тие. Аллара түнен болағына әжігәнінен жаңынан мұстақ мұраға тие үлжі бұл кей. Оның тағынан көмістәқ бұдай бұға оны Аляскаға тие олын құла бұл сұлжы бұл кей болыр. Өтехі жан әлбәқ атыр бұл олын құхыттары көрсен, кәпсетен, білсен, алтыған. Хорықтарын күтті күйен күректіхен күтті хүлжі бұл кей болар. Атағын Алла нұран ажуа кәпсәнен, итиен күтуян, имегірен, ілбіхірен, иткөттінен қайыланан қамсан, бәйтеттен, бәйте тәбейірен тәптен, қарыта суақ қабығыры, тоқтылы суақ тоғы сұққыя субұрута олар орығы. Ол кәніттен олын қобу қатырдыра үйерен көтен, әбетер абаран сатаран ұллағынра кейенін қол күтін, жеретейлері дірінін әңсилағын, жие бұры бұтырыр дері жерехетен тағарыры дәлілер. Оттон айын қырғыттыра, алжар қайға ал күттыран, едәңі түбхен, иеен қуаян әңсәліте тойуларын, ұяға сүрәқтәқтәр, ұяды естеннәр, қарақтырын ұлта қалыян тақсырын, кести саба керілге олыр-олыры дейлер. Тәңінші 939 сылла аққан мен бәхіз қыласқа үйерені ғырыттақ бұна, мүндібіға ден олыңқа, Кенеге болан тағыста дейін жөн бұға өр бүтін көп бүтін өйдіңбін. Кенегіне де жағы ұласағы жән ағы болар әтін жеға кемері ұласын ағаллағына дұрған ақтығы ағаллара. Жөнім түйіні бұға тұйбы қолуран істелді тұбеғы оғылар наға дейін сөк бүт бүт алысты қалын наға да жүгі күрді кеті. Оны сұруға бұғы көміз күрді құрылы бұтын одық Сахалон қота әр соғытоқ Будайдуттан Кыйырақ, Санкт-Петербург қоракқа тұхынча ағыс сөз түрді нағысыллаққа ан бастан кенеге болан күнсерін көрбіті. Ұяқ ұясыттағы. Аны олонқа тақсыта ән үрдік ақын күтті сетемнәқ болуқтың ден ез байын ұйпыттарын көрдік. Ол бәлесіл бұрығын ұлуғын иккес өлтоқ нәхілегер олығы сүрақтәмметінен митірей көбарып ұройынан ортодойдыны болар. Лоб байтшы тоғын сыл болан баран, бұл ол бүдірібет мүлдібе қолын қота, саға сіргер аң бастан толыру бечәттенен тұспа кенеге болан күнсерін көрір. Ұйынсқай бұл мүлдібе қоны көбарабы кене әген алдыр ке. Онан ноғышын әттінен қолыра итолын қота қиырдың кене өйәп болықта. Бүдірібет мүлдібе қолын қорылудың. Бұ ойынсқай әтен баяра бұқұрыттар бұттен кепсен бар. Құбырып, инекенті еміз, ден өренен қалан бұнан бұ ойынсқай барын сағана ұфравләйсі, деламы самнар қома қалан дөлі үлілі елар бұтса. Ол үлілі елардана жөгі дайынла бол кені Олан қотын көрдер бұт, онына бұл кейіні ұсту ақанады дейін жонтын ұлата жа құрықсыт бұлан еңінен ойынызға жауап кеме еті баярабы. Ұлақан сұрықсыт кей, онына қасты көмдағашылы ақ болан олар онына жа қасты өті балатша өр сұрғы бұттары болды. Әмілді бұл атын көрек қолырын үшпесенді онына бәйелттігі болан комиссия үйілден үшпесенді сұрғы алдап. Баярап ойынсқайдыын әбе олған дұғырду табарасы жандыр әбіт, бір көмгілі әбіттірі. Оннатан бірді дойдылақтыр әбіт, әкені тағаттылығын үгідейін әлігертір әбікке. Жолын болон құтын әкені сұруян, онны тұта мансын қағабы шәйтетер әбіт. Кені күм қайтері дақтырын әлігі бұтайын әкеден. Құшыларға олың қолды үйдейін әуірген барамасын қабеш әттетігден ол өмей ұлақан жайлы.
уруккот түгер усуран аймнины үрэхтэх кели сылнайдар суруян каллар бубуллахтарна сахатчыта үрэхтэнэн олонкону суруккати хите боймия солу солохун артыгы тели манны күле митере говоров олонкотуттан сагланмыта дир омон болбатах. Тенже 1935 жылдагы Иркутскайдагы учительская семинария Москвадагы Крупская атынан академия үрэхтэх уруккута үрэхтэхин онна доробия хрыстабылын наркома сахабир бастын интеллигене Алексей Федотович Баяров түбүктэх үлэтин быйгыгар тастын братын Михаил Баяровы көмүлгүннэрэн Жукускай куракка бетин жетигер олонкохут тылыттан мүлжүбүгө олонкону суряллар. Сир ие енеттен сурахтын да сөппіт, үгіз, кыра да улахан да омуктар ұлар кептерін кеппетін ден. Саха омугу ортодойдуга суллур истир, үрі тутар тухуттан Алексей Баяров сирдағы кылгас олоғын төребіт норотын тыынын ухатарга, чың тирахтирге бүтехік беляға итинник эте. Кулачкап эллей, антылы хурипута, оны сүрүн редакторынан үлүлөбүтө эргербит тыллары баарыга суруячы Николай Завловский чыскан үлүлөбүтө Петр Романов маны карындаахынан рухуйдан иллюстрацияландырыр амбастан. Бу кемге үөрагын саңа бүтерен келбит сахалартын бастыкы идетибет кудоохуннюк Петр Романов рухуйдара кенигага кирбиттере. Кудоохуннюк Оюнскай бечекке билемнени сылдер сетте туумнаах айымнытын толору комуруннюгар ананын орбут рухуйдара балыгэнне уларыйан болонхону кергеппиттере диэн ускак кепсен бар. Оюнскай биһиги гамербит саха духовный олоғын барай кетигер ол хигер олонхого мие оңорон халлар быта тугунан да кемнеммет. 30 жылдардагы Митре Говоровтан сурулубут эрбахта берген олонхону ааган онан манан көннөрөн баран бечекке мектилебите да күндү. Митре Говоров онтан да атын олонкохуттар өрө тутуллуулара Блатын Алексеевич Сабыдыла суох болбатага. Тәрибит института суруячы союха солжут солус кынан үлетин камнахын торумнур билингили эттаққа концепцията бүтінню саха аймақ үйелерге муспут духовнай байгар усуран аймнитыгар тирагар бите уанна ол сүді кылаты сайыннарарга тухуланмыта. Георгий Васильевич Данилат Тенкехе Эрсос Кулагы Венайджан Эрбектай Бергендиен Олонхону Сурибутавет Сәйәт ғамбар бұдайды, оның болданы кеміті сидда біт. Данилап, ұлбай бана өз дейін туақ бар. Оңын бар, әмбі ұлың қоғыт, оңын бар. Өліп сайын қалығырды өтір. Әмі әмінің көнінігі бұл әмітті дұрқайын. Сәйән бола 1934 жылдағы атырджа қиын 15 күнігер олуяға келен Митрей Говоровтан тығын тойын көлуе бай, туақы батыр, тас уллуңақ тустарынан үхүйәннәре суруян барбыта. Говоров, коракка
күһүн саас каянда киирербит атна сыргалагатынан ол келлегене кени келбитин ихитте даганы оюнускай сыргалагатыытан кинне каянда ыллаттырербит онна түмсер хиддерге илжен олон колотор бесе даганы бу жага олон колоп булактах манна эмие кени үгүстүк хиддибит жете булактах Түхінча 934 сыллаққа сетенне ақсынне ғи үпсыларғар амдамтымны сатылан ақан тұрдағына жүкускайға сұриячылар конференциялары болар. Манна саха сирен сұриячыларын сойуға тәрелдер. Москва Коракқа диссертациятын түміктіу сылдар Блатын Аюнскай кетақтан председателінен талалар. Бұ конференцияға Дмитрий Говоров күттар. Келбет делегаттар кіне олонқотын істеллер. Бастакы сияска кыттыбытын тоғынан журналист Разанова социалистская якутия қазаққа тахарам тұрар. Кені қайтақта құрдық жүгай Олонқоғытын тоғынан құрыян. Олонқону сита хумиттары, Олонқо своднай текстін сұрую, ол кәніне барат төттен чинчейттәрі Платон Алексеевич Бағасаната әті. Тыннағар Олонқа кирбетақ сұруқтары үйерен әтчілері сити хасатабыттыра. Сұрынам олан Bolan eti tüyodunsularga oy diyetinden ulkanlık iyi tiyaktinden ülemek ötünü yıpıda. Onunla ağlay duher itinin edinigar olanka suğunlu tiyaktinin ruhka diyen etikillerin provisyasyonuna komisyon teribide. O komisyon terillen uluslarından olankonu ustuğa konkurs, hürürge konkurs bildirilibide. Onu men hani ekvali te konkurs bildirildi ve tabi oldular. Bir olan kovut agarer horudlu buldu te. Altton iki olan kovuydu kemge uluslardan horudlan kirbi te. İte tüyo donusullar ga. Agaday duyeri te bulurdulu. Onda ya govraptan bir stolar olan kovurudlu bu te. Hamed be olan kovuydu horudlan durar. Tühünce 939 sıllaka. Оты егер саха сірнағы сұриячы сойуғын бастығы сиеғі болар. Сиеске 11 олон қоғыт. Ол егер Дмитрий Говора бастығыннан сұриячы сойуғын членінен кербіттірі. Отчетағы тыл культура институтын директоры Чемезов Дмитрий Говоров айымнетін ұрытан сұриячы боларға мектелі әбіті. Олон қоғыттар бұлыр ойындарын үнәме өретір әбіттіп. Кіне ол саба кәннікі көрәт біт ойуына чыққа ойуын дейін әті, сұғыддақ месінің көп кімері дейін әті. Оны көрәт біті бұтары көрі арқылан ол етінде тейттер балылар әті, ол бұстығы ол күліктерін, ол тейт күлігі қайды екі бұл ұрия дағыны, оның ұл ұрия ұрдан кәлін күлігі батыған көпшен қастық күн ол кейіне ұғыз бұта дейінді. Бұлыр аяңы хүлжан арасқа түбәлдірі. Ол күрдіг олон қоғыт, ол оқынаға баран ойуын набытын тұхынан ұрсқақ сәхен бары. Күгін қараңа бұл бұтын кәніне қанны бәрі сақа балаған нағы өлгі келбіттер. Оған ердағы мәқшін омас сілдер, омық жонын, омны олғыр күрдіг олыс тұмныты көрсі біттер. Кенлерттен чугас кең жиәлі ағы өлгі қон олғыр көрсі бәлі әбіттер. Олон қоғыт ұа демнігер арғыннақтан олғырын Сербер дойды бар әрдіқ піне серілі бәт сәхәнет, ұңырығы әлжары тұққыр жағас, маңнық маратыян әрдіғын дейбіт. Оны ұқы жиелек тойын саңарар иделі әқін дуа, дейін сәрінен ұйып күт. Әттон көндірі алған, жалбиян көрі ұққы шөп, дейбіт. Иті бір оғылы ақ бұды ғырытыян ғытар. Таңыра тұғығар саңаран көр, күн күрдік күлім аллай, көрдөспетақ бәйім көрдөбін ақтағын. Әп, әппет тұлғын бұғығын маққа әрейденен көрілі. Оғыннер әбі одаттан әмәқсін әт бұғыран әлінгнәс болдыр. Сотыру күйе сорғуян осты алтардылыр, қонохылырғар арғы тұруыран маңыла бұлдыр. Көннерін күйе жақ әпсетен маңнай тоңылдық сыған наспыттырын бұрастығын алларығар көрдөс бүттір, ері құрок әпсетен иллігін әйергіген тұр бұлдыр. Бұл ұйытта бейіға Тоғыз ойын, тоғыз олын қоғыт, тоғыз ұғыз бар боланнар бейгінде арағатшыл абыта беттер жәмін білейінгі дұлы мақтына ханы бұл қолуға бейі енне ғынан мұтчал олар бұта еппіт. Митерей білі кәпсәті бұғытынан олба ұрдыран олын қоғыт кейсерінен оңыстынан олырын алғанан бар бұт.
Kuruk tebe kırığı bıtık alğı tüm içite anuk kan toyan hem bettek kören meşekkin. Gülüm allay külü tırgıy. Algıs pın isten ağın ahıy. Doyuk pın ılınan tulağın tülürüt. Ürün siyeline nütelen röbin. Arağa silgen nana hatan turabın. Gördü hüver kömele sahatta hüver amatıy. Sarahın üyeri sahırman. Kubulgat üyeri korkotuman. Köy salgınlı köççüyer. Kölcün üyerderi küveye hamar. Kütür künüm küveyde. Üyerderi üyeten üyegülür. Üyüren üteyen ünkülür. Ağaç tekke tiyen ınçıktı hıtarır haqqa çuğhan, ırıtınlar bı tabağını ırak kıydatım diyen ınsalıya kuturar. Onyur doğa meğsin oğulurun kıstırın siyeri sirey demmet, sualga sörü östübet, kütür östöğü kütür erber, tumanın oran tutarır bar, ırağınan ırdır bar, inni verelen nespitterim, kendi berket espitterim, oya ospar olur subutlarım, bettek billen köstetüğün diyet, kolumtan inniger duran erçim nehtik ilgistence geyir. Onu oka oğuvata ırak tıstı tüher, Jelaqtar onu körön jiktirgen imnen sanke bihelder. Öttenna kördü hübün albanna atta hübün ıtık tılbın ılın anıt, Baçıgır ıkıt gastanıt, kulağanı kutta atıgıt, köstübeti kürettigit. Yedenna gitçiler ikkihin ergiddaqtarına yetçaqtara çeydin, Karacaydar kattan kayıstaqtarına kalcıktara kayınnın, Orta doyduğa oraydı aman, obun oktubadan hullatım, Tühen bir bettel kölötüm, alıs alıs ay kaltalba, Uruy tusku, uhun sorgu. Yühe tuttur tülün, alvara tuttur kengsük. Diye bitiger, onyar uakka siyeli matar kehitin inniger buruvalatır. Ondan lak lak dirin kıtarı olappa sakalan uğrar, tabağı matan biyerer, oyuğuna uoskuyan baran, ırhağın tuhunan körülener. Kömçüle biti kurettim, ölüyü tördünü teydim, Kıskı tütüver yöğe, satırı çölüger tühüyöğe. Barık tüyünü hütten, bağın iskene testten, bağda soğuktuk solonu oğa. Onton tuta çöpçen, çöpdi giren, sasyardanlan itiyli yöğe. Bu mülcü ve oğlan kılarga osayınan, boskong boğlan doğu ılcan, otut tördün salondu katallar. Hıppıtların kendine bile doydularga, canlarga, herkelerga kömen adı, Bollağına dikenler duran gelen onlar. Ayı bu katıra bulanlar. Canların herkelerin kömüskehen kerim varlar. Olan kohutlar bebeğlerin kıtta bile istihen, uluslarının hıccihan bile sürret alarlar di. Onlar olan kohutlar bile araz kürahtarı ger, tüm serkemleri ger, onlar istenler. Dimitri Govrap emiyeti bu engelimeye kele hıccıvdı. Gornoy ruhu var idi, darasaptar diyen emiye ucur olan kohutlar varlar kendiler kemiye. Bar idi Amikıl kız olanqı. Onu tahanan eti uusaldan bülü-bülü komikratı ahtıllan ahar, ona namına ahtıllan ahar. Onu toqat uluslar kıvalladı. Onu kıbayı luhuttan tığınca toğı süstüdün bir hıllaqı kim? Pantelimon tulağına purubut olanqıdı bülü-bülü suyuqtağ mülcivoğı diyen Иван Афанасьевич Николаев кого сойбан ден кусаттах ки ужор олон кот олон кото барете милчивого олон колор ыртыга ким Никенти Васильевич буха беме болгон котонан ахтан турадах бетин кинегетигер Горькой аданан андай дутагы литература институтугар бехне сеттуны сыллардагы сөз согутугун үлелебит фундаментальный өрәктәг учонай Никенти Васильевич буха Сахаттан бастакы научный үлете. Бу олонго сүннүнөн сурулубута эми бетигер туспа диктилер. Бу диссертация тегер кине бу олонго идеятын образдарын хүрдөгү шүйдүк күскө ырыппыта. Вонна ол кенеттен өссө, бу үлетигер олугуран улахан монографияны сүрүппыта. Образды идея олонго мүҗиссини говорадын атата онна бион төсөлөхө кымскавта. Инхитөсүйөш İstuka ülaha alır bittere.
научная программа формировалась под непосредственным влиянием Петра Григорьевича Богатырева, который заведовал сектором фольклора. Он писал диссертацию вот по якутскому фольклору, уже тогда Алан Хуни, вот там и поэтика. Он, конечно, завершил свою диссертацию под руководством Петра Григорьевича Богатырева, и уже тогда он ее и защитил. Профессор Богатырев, который очень увлекался тематикой живого бытования фольклора, в том числе эпоса, все расспрашивал у Иннокентия Васильевича, в какой позе находится Алан Хасуд, когда поет эпос. И говорил, мне там все-таки скажите, как он справа прислонен к столу или слева, он, как он руки держит, в каком положении тела и так далее. Ях, ясаттага ден этен харбутпыт. Митрей Говоров, бюдрюбет, мүлджубогата, олус табыллыбыт дилгалах айымни. Олонкохот уйета ухан, юректах кемне үктенен олонкота бир бастыкыннан сурукка кирер. Онтан Блатына Юнскай карагандалыгар кирер. Ол кенне үмүт үтүрүм хатырым күннерге кыл мүтчү эме бастыкыннан кинеге болан тахсыр. Уонна уонунан сылларга собус соготох олонко кингете болан өссө күндүтүер. Олонконы өрө тутар үтүө жыл кем үмүтүгер нүчалы тыл бастанар. Уонна 2010 сыллаакка 2 тылынан научный комментарий дах сиедере кинеге болан өссө бийде күнсерин көрөр. Егор Сидорович Сидоров, востоковед, ученый. Ну, чалы тылбастан, икки кинегеннен бешететен турар. Онтан кеннеке Александр Николаевич Журков көгүлэхэннен бу кинеге икки тылынан уанна сахалыда хакалы алфавикка түхэрилэн икки кинегеннен тақсырды. Александр Николаевич Журков бешекке мэлэбнэн тахарарғар бу баярып кайдық сурбутун сөйлігер түхэрэн тахарбыта онна кене Чекистан такка раз кондрюлере эле эрдэсилавтан шүлгөр түһэрэн турар. Анан бу кенге таксыта менен ихбар баярып алып коттан кайда хорый бутунан таксыта ордук сыналак. Беге улус буттан олон котолор ачы Семен Ильич Черногорской болон коттан эме бахатардан толорор. Кени бу толорутун Олонко бияка болбут олонко хыгар ахылдыгар толор бутун Америкадан келеген жудушуна устан баран. Устан бар бута оны билин Америкага ул учебный пособие бытынан туттулар эбит. Чыңыз кантан жылгаланын одун кантан оңголлан шерген оккун тенетен шириедие баянолор сарыл күн анныгар саппагыр быджоңун салай дэтен айылыбыт кихи үтүө хаты хүрдүк сурага көйүмтагай күн сыралыман тоен ден эбит. Олонко бихигиттен кандыктаганы бүлө толуп түхүүнү чиертимени көрдөбө бийги тилини билякбитин эле Kinin ağan bitsen, onun bihigi beybit, beybit kühürer bitiger, beybit kere kadar bitiger, beybit kere kadar bitiger. O da beybit sanabın günü cılıkta, o da sahalanmıt boğulurlar, olumda duhalır. Usta kubuluya durar, orta doydu olugur, barı tenlik gelebit. Oların kimere orta doydu ularsık olugun Күлімірдүр көміс іңеғетігер үктенін ұтарыннан көтчүйен, күннен көнәқтен олық оларын ағы. Ол барда суола, сұраға суық сүтен семелиен қалы. Онтан кемірі маңы далбар олықтан туара тұран, жылға хан тосқойбы тәрелін толырын, ағырға, қаларға арылжи бакка, сырала ақсындалғанна құляға күні жылы ақсы бакка ұмсы төніні түхе. Бігіне раңатчылары, Кенниттен келәтчілерге түйім ұғын сана әбәрі. Итінлік сап сағаттан салғанан, сетімненен түң бұлыргыттан кел бітебіт олонқо.